Vise-Primeiru-Ministru apresia entuziazmu estudante sira no entidade relevante sira hodi partisipa iha Simeira Siénsia no Dezenvolvimentu tinan 2026. Simeira kona-ba Siénsia no Dezenvolvimentu tinan 2026, durante loron rua iha Sentru Konvensaun Dili, hetan partisipasaun ne'ebé aas husi líder órgaun soberanu sira, polítiku sira, diplomata, sosiedade sivíl, funsionáriu liñas ministeriais sira, akademista sira no estudante sira iha Dili laran. Tuir observasaun GMN, ema atus ba atus maka haok besik an ba Centro de Convenções de Dili, hodi partisipa iha simeira ne'e. Di'ak, mai ha'u ohin, ha'u rona informasaun husi sientista barak. No ida-ne'e oportunidade ne'ebé mak di'ak mai ha'u, tanba ha'u bele koñese sientista sira husi rai-liur. No mós ha'u bele hatene mós sira-nia objetu mai ne'e atu halo saida. No ha'u bele komprende teknolojia. No mós ha'u apresia tebes tanba seminar ne'e ha'u gosta tebes, tanba ha'u bele komunika ho sientista sira, ha'u bele koñese sira, koñese sira didi'ak no sira mai husi ne'ebé, no ha'u bele hatene sira momoos. Ya, sira fó mensajen barak ba ita, sira dehan estuda ne'e uza teknolojia, mas teknolojia ne'e la'ós dehan ita sadere liu ba, lae. Teknolojia só estuda, só ita hatene, hanesan hatene la presiza uza nia atu konsulta tan nia. Ita mós presiza hamriik rasik, hamriik rasik para aprende rasik. Se karik ita sente ba la di'ak ona mak ita foin uza teknolojia, hanesan AI, ChatGPT, iha ne'ebá sientista sira ko'alia buat barak, ha'u apresia tebes. Ha'u sente kona-ba semináriu ida-ne'e, ne'e importantísimu liu. I profunda. Profunda tanba sientista ne'e sempre evoluiu. Evoluiu. Hanesan karik ohin, pergunta ida ha'u soe ba ne'e. Liubá oin ida, agora oin ida. Ne'ebé, i fundamentalmente mak ba alunu sira i profesór sira mós. Tanba sá, siénsia ne'e evolui ho globalizasaun ida agora be ita hasoru. I liuliu ita-nia país ne'ebé mak agora ne'e hanesan joven. 20 e tal anos, entaun ita tenke atinje. Ba mídia sira, Vise-Primeiru-Ministru Francisco Kalbuadi Lay, nu'udar mós Prezidente Komisaun Organizadora ba eventu ne'e, hato'o apresiasaun ba partisipante sira. Semináriu ida-ne'e, ita bele hatete pela primeira vez, i boot tebetebes, i ho entuziazmu tebetebes, hanesan ohin ita-boot sira hatete, husi sosiedade sivíl, husi estudantes, universitáriu, barak, membru governu, oioin. Horisehik, hahú, ohin, nakonu iha CCD, nakonu iha laran, nakonu iha liur. Ne'ebé hanoin semináriu ida sobre o summit ita bolu dehan Science Technology Summit ne'e. Importante tebetebes tanba ita tenke hanoin dehan atu konvida ema sira high level. Liuliu ita dehan laureadu Nobel da Paz, ema kalibre mundiál hanesan ne'e, la'ós fasil. Baibain iha fatin balu, bele konvida ema ida rua. Ne'e mós ita dehan katak konsege de'it konvida ema ida rua, hanesan kelas hanesan sira-nian, ne'e ita dehan katak buat boot ona. Tanba iha fatin hotu-hotu atu mai rona ema sira ko'alia hanesan ne'e, selu. Ohin, Timor-Leste, liuhusi lideransa sira na'in-rua nian, sira konsege duni halibur ema lubuk ida, peritu lubuk ida, imi husi média haree rasik, ne'e ka lae? Peritu sientífiku, teknolojia artifisiál. Iha tinan ida-ne'e, Timor-Leste sai uma-na'in ba Simeira Siénsia Sientífika ne'ebé boot liu, iha ne'ebé akadémiku internasionál no laureadu Nobel sira ko'alia kona-ba papél siénsia nian iha dezenvolvimentu. Ekipa kobertura, GMN.